tere tulemast tagasi ja tere tulemast aastasse 2022. Vau, millise aasta me selja taha jätsime. 2021 oli üks väga õpetlik, elamuste rohke ja lihtsalt enda avastamise aasta minu jaoks. Ja nagu paljudele teistele, siis ka minule on uue aasta tulek just kui mingit sorti uuesti sünni aeg. Ja ma mõtlesingi, et ma jagan teiega oma uus aasta lubadusi. Neid on ikka üpris palju. Nagu see Vaakin ütles oma uue aasta videos, siis 2021 tõesti tundus nagu see oleks kestnud 5 aastat. Ma alguses olin nagu mingi, nii igav aasta oli mitte midagi toimunud. Ja siis ma hakkasin reaalselt läbi elama kõiki asju, mis mul toimus eelmine aasta. Ja tõesti, ma elasin 10 elu eelmise aastaga. Nii et ma tahan, et 2022 oleks aasta, kus ma reaalselt mäletan igat asja, mis ma teen. Iga asi peab olema tehtud miininguga ja suure armastusega. Seega see aasta saab olema all about tänulikus, eneseavastus, ambitsioonid. Ilma pikema jututa, siin on mu 2022 uusaastal lubadused. Ja te võite kommentaaridesse jätta ka, kui teil on mingisuguseid uusaastal lubadusi või kui meie uusaastal lubadused see aasta kattuvad näiteks. Arvan, et esimene ja kõige suurem lubadus endale see aasta on oma raha ja aja planeerimine. Napsi saatis mulle just uue märkmiku ka, mida ma olen juba täitnud. Ja minu kõige halvem nii-öelda omadus on see, et kui mul on raha, siis ma lähen sellega liiga lahkeks. Muutun enda ja ka teiste vastu, et ma ei ole üldse kitsi inimene ja see aasta ma tahan võtta natukene paar sammud tagasi ja olla veidi kitsi ja saada see raha kuidagi nii-öelda joonele ja kasvama. Kui palju ma tellin Bolt Foodist süüa, kui palju ma käin väljas söömas, kui palju ma shoppan ja ostan asju, mis mul tegelikult vaja ei ole. Ja tahakski teha lihtsalt sellised nii-öelda kulude planeerija, kui palju raha tuleb sisse, kui palju läheb vajalike asjade peale ja kui palju läheb siis kõige muu peale, mida ma igakuiselt niikuinii soetan. Ja ma üks päev hakkasin kalkuleerima, palju ma reaalselt nädalas toidu peale kulutan ja ma pakun, et mul läheb nädalas toidule 100-150 eurot. Poetoidule. Lisagi sinna siis veel Bolt Food. Ma tahaks saada selle kõvasti alla poole meal preppida ja lihtsalt budgetida nii, et mul läheb maksimaalselt nädalas 80 eurot võibolla toidule. Nii, lubadus number 2. Läheb suhteliselt samasse patta esimesega panusta kogemustele, mitte asjadele. Kindlasti 2022 aastal mida ma tahan väga teha, on reisida ja julmalt reisida. Eelmine aasta ma käisin, kui välja jätta meie naaberriigid, ma käisin ainult ühel nüelda kaugemal reisile, selleks oli about you, kes Saksamaal. See aasta ma sama viga teha ei taha. Ma tahaks väga palju igal pool, kus võimalik lihtsalt reisida. Samamoodi käia teatrites, kinos, suvel kindlasti, sõita kuskile festivalidele, saada mälestusi ja pigem panustada oma raha sellesse, kui ütleme, ma ei tea, uutesse meigi pintslitesse või nii mõtetud asju, kui ma hakkan mõtlema, mis ma reaalselt igakuiselt soetan ja kui ma need rahad kõik kokku paneks, ma oleks saanud põhimõtteliselt ümber maailma reisi ära teha eelmine aasta selle asemel, et osta kõike seda jama. See aasta paremini ja säästlikumalt ja teadlikumalt. Lubadus mulle number 3. Kuna ma olen suhteliselt kindel ja paljud teist on ka mulle seda kirjutanud ja mu kooli õpetajad on mulle seda terve elu öeld, siis ma olen veidi suge ADHD. Ja et seda kontrolli all hoida, siis mul on väga vaja kõik asjad ära planeerida. Mul on vaja organiseerida, mul on teada vaja mis kell, mis aeg, kuidas. Sest kui mul ei ole oma päev planeeritud, siis ma reaalselt most likely ei teegi mitte midagi. Ma istun, joon oma kokkaseerot ja vahin The Maidi Netflixist. Selle ajaks, nagu ma enne näitsin, mul ongi see trusty notebook siin, kuhu ma panen kõik asjad kirja, kellaajad, kuupäevad. See aasta ma tahan rohkem öelda jah asjadele.
ja kirjutada kõik asjad üles ja planeerida ja mul on liiga palju vaba aega, kui ma täiesti aus olen. Mul on liiga palju vaba aega, mis ma raiskan mitte midagi tehes, kui ma võiksin ennast arendada, raha teenida või lihtsalt midagi head teha kuskile maailmale või kellegi teisele. Ja planeerimine saab suureks osaks mu 2022 aastast ja lihtsalt time management, sest noh, kodutööd tehes tihti peale sul kaab ära piir sellest, mis on tööaeg ja mis ei ole, nii et see veidi selgemaks teha. Lubadus vist number 4 ja ma olen kindel, et every single person watching this tegi sama lubaduse ja selleks on toituda tervislikumalt ja teha trenni ja juua rohkem vett. See on see basic 6-aasta lubadus, mis vist ma pakun, et ükski aasta ei ole mitte kellegi üks lubadustest olnud. Aga see aasta ma reaalselt kavatsen sellele ka pühenduda. Mul on võetud eratreener, kellega ma hakkan nüüd paari päeva jooksul eratrenni tunde võtma. Õpetab mind kasutama erinevaid masinaid gymis, et ma oleksin suveks nii-öelda parimas vormis, mis ma saan olla. Samuti vett läheb mul päevas kui mitte 3 liitrit. Ja söögiga ma tõesti lihtsalt pean kokku võtma. Mulle, ma jumaldan söögi tegemist, aga mu köök ei ole üldse inspireeriv ega kutsuv süüa tegema. Seega ma pean leidma süükse mingisuguse spargi, mis mind paneks rohkem kokkama. Või siis meal preppima. Ma säästaksin sellega raha, mul oleks saada tervislikud toidud kappis olemas ja ma ei peaks mõtlema mingi kalorite lugemise või millegi peale. Ma antsin just enda luue idee. Meal prepping 2022. Uus lubadus, mis ei olnud kirjas, aga nüüd on meal prep. Lubadus number 5. Pane asjad ära, mitte ära pane neid maha. Basically, put your things away, don't put them down. See ei tähenda, et sa paned põrandale. Pane oma asjad tagasi sinna, kus nad käivad. Kõik asjad oma kohale tagasi kohe. See hoiab su kodukorras, see hoiab sükse stabiilse joone, et sul on kogu aeg kõik täpselt paigas seal, kus peavad olema. Ja ma usun, et paljud teised on ka sellised, et kui kodu ei ole korras, siis ei ole ajukorras, mina olen selline. Et mul ümbrus peab olema organiseeritud, et see siin saaks hästi toimida. Asjade ära paremine ja kodukorras hoidmine, organiseerimine, ma ütleks, on kõige suurem 2022 aasta teema. Lubadus number 6. Nagu paljud teavad, ma olen 26 aastat vana, ma saan kevadel 27. Mul ei ole lube. See mugavus, mis kesklinnas elades tekib, mul on kõik käe jala ulatuses, aga vahest ma reaalselt mõtlen, et load oleks vajalikud. Mu elu oleks palju lihtsam. Mitte otseselt nagu igapäeva elu, aga pikas perspektiivis. Seega üks lubadustest 2022 aastas mul on tee lõpuks need load ära. Lihtsalt tee, see võtab 4-5 kuud. Go for it! Lubadus, ma eeldan number 7, ma arvan, mul vahepeal läksid natuke sassi need lubadused. Aga lubadus number 7 on püsi YouTube videotega rajal. Postita nädalas üks kord, tee kindel graafik, kindel päev, kindel kellaaeg. Lihtsalt ole regulaarne, ehk siis mina. Püsi regulaarsena, siis ongi see, et kas või filmi videoid ette, kui sul ei ole ideid, inspiratsiooni, siis sul vähemalt midagi on postitada. Ja ma arvan, et selleks päevaks, millal ma siis postitan, võiks jääda esmaspäev kell 19.30. Paneme lukku ära selle, paneme lukku, siis ma saan ennast nagu hoida accountable, et nüüd mul on kindel aeg, kindel päev, kui ma postitan. Iga esmaspäev kell 19.30 on mul toodata uut videot siin samas kanalil. Nii et subscribeige, kui te ei ole seda veel teinud. Kindlasti kontenti jagub, tuleb midagi põnevat ja kui ma ennast niimoodi nagu tagant pushin ja panen midagi nöelda, et nüüd on tempel peal, et nüüd nii on ja nii jääb, siis ma arvan, et ma saan sellega väga, väga super hästi hakkama. Ja see on 3. video juba, mis ma olen 3 nädalat suutnud nagu järjest teha. Seega ma arvan, et ei ole nii raske. Ja kõige viimane, ehk siis 8. uusaasta lubadus on dropin oma merchi. Las ma seletan natukene, mida ma selle alga mõtlen. Tüüpiline merch on miski, mis on nii-öelda YouTuberile või sisulojale väga isiklik. Näiteks Andreil on kõik ta sayingsid,
või erinevad fraasid, ütlused, erinevad pildid, kõik siuksed hitid, mis tal on olnud, nad lähevad merchi peale. Dianal on Diana Banana, siukse väga Gucci stiilis logoga, need on kõik, need on nagu neile omased. Ma ei ütle, mis mul mõttes on mu merchiga veel, aga see on ka kindlasti midagi, mis on minu essentsiga, aga see ei ole lihtsalt, et minu ütlused või minu nägu või minu nimi kuskil. See saab olema midagi väga stiilset, kindlasti väga ägedat ja ajaga kaasas käivad. Kõik, mis ma loon, ma tahan, et oleks esteetilised. Tahan, et mu merch oleks yesified. Kui te teate, mida see tähendab, siis te teate täpselt, mida ma mõtlen. Nii et ma arvan, et see aasta tuleb üpriski tegus aasta. Me tegime ära. Saime sellest aastast tervetena läbi ja fingers crossed, et uus aasta tuleb veel parem, veel ägedam ja veel seikluste rohkem. Ja ma usun, et te ei pea minus pettuma ja ma usun ja ma loodan, et ka mina ise ei pea endas pettuma see aasta. Olge tublid ja ma olen väga tänulikud, et te olete mu kanalil ja et te followte, subscribeite ja lihtsalt kannustate mind iga päev tagant olema parim versioon minust endast. Ei suudaks midagi rohkemat soovida. Seega, ilusat uut aastat teile. Aitäh, et olete ja näeme järgmises videos.